Кӑҫал республикӑра нумай хваттерлӗ 321 ҫуртра тӗплӗ юсав ирттернӗ. Вӗсенчен 93-шне хаклашу хыҫҫӑн перекетленнӗ укҫапа ҫӗнетме май пулнӑ. Пӗтӗм ӗҫсене пурнӑҫлама вара 734 миллион тенкӗ кайнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта та нумай ҫуртра паян ҫӗнӗ пӑрӑхсем, ҫӗнӗ ҫивитти. Ҫӗнӗ Шупашкарта нумай хваттерлӗ 28 ҫуртра тӗплӗ юсав иртнӗ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 170 миллион тенкӗ ытла кайнӑ. Ку ырлӑха Советски урамӗнче пурӑнакансем те хӑйсем ҫинче туйнӑ. Людмила Ахаева хваттерсенче тунӑ ӗҫсемпе савӑнсах паллаштарать. Кунта пурӑнакансем халь хӑйсене мӗнле кирлӗ, пӳлӗме ҫавӑн чухлӗ ӑшӑ пама пултараҫҫӗ. Батарейӑсем ҫине ӑшша хупмалли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Малтан эпир ҫавӑнта ремонт туйиччен ҫак мӗнсене холодный водосене горячее отопление конца туйиччен пирӗн холодный шыв каятчӗ горячий трубаран. Жильцисем пурте мӗн калаҫҫӗ, мӗнле-ха, мӗнле ҫын пек шыв нумай яратпӑр теҫҫӗ, пирӗн горячий каймасть теҫҫӗ. Управляющий компани вӗсем сирӗн домра циркуляци ҫук теҫҫӗ. Тупиковая система теплоузелта теҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа никак мӗн туман. Халь уҫапӑрта мӗн холодный шыв лайӑх каять тоже. Вӑйӑ шывӗ сразу вӗри каять. Хӑйӗн сӑмахӗсем тӗрӗссине кил хуҫи шыв юхтарсах кӑтартрӗ. Прямо пӗҫертсе тӑрать. 5 хутлӑ 3 подъездлӑ ҫуртра сивӗ тата вӗри шыв пӑрӑхӗсене, каяшран тасатакан, хутса ӑшӑтакан тытӑмсене улӑштарма уйӑх ытла ҫеҫ кайнӑ. Горис пӗрлешӳре тӑрӑшакансем юсав вӑхӑтӗнче нимӗнле чӑрмав пулманнине, хваттерсене хуҫисем хапӑлласах кӗртнине палӑртаҫҫӗ. Кунта пурӑнакансем ҫурта ҫӗнетнипе савӑнаҫҫӗ ҫеҫ. Пӗлтӗр ҫивиттине те улӑштарнӑ иккен. Ҫак ҫуртра пурӗпе 5 тӗрлӗ ремонтсем ирттереҫ. 10 миллиона яхӑн укҫа тӑкакланӑ ҫак ӗҫсене туса ирттермешкӗн. Малашне ҫак ҫуртра тата фасад ремонт тума пултараҫҫӗ и подвальный помещенисем белен фундамент ремонт тума май килет. Ку ҫуртра тӗплӗ юсав ирттересси 60 хваттер хуҫинчен те нумай килнӗ. Вӑхӑчӗпе кунта тӗп юсав пӗр-ик ҫултан кӑна ҫитмеллеччӗ. 50 ҫул строительсем курман ҫуртра пурӑнакансем тӗп юсав укҫине вӑхӑтра та туллин тӳлесе пыраҫҫӗ иккен. Ҫакӑ черете малалла шутарма май панӑ та. Кӑҫалхи раштав уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчех кунта тӗп юсав ӗҫӗсен фондне куҫакан нухра 93%-ран иртнӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев.